Orèng andi' dhunnya nèka bân andi' èlmo nèka, rata-rata rajâ mosona. Mara mon ta' parcajâ sampèyan. Empèyan, orèng andi' dhunnya nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Orèng sè andi' èlmo nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Rata-rata orèng sè èberri' nè'mat mahsudun, èkaènto èkadengki bân orèng. Ta' osa congo' ka tellor, jâ'. Ghulâ sè pangalaman nèka, pangalaman-pangalaman apidato-pidato, polana ghulâ marè abhânta ka rèng sè nya'-bânnya'an orèng. Mator, "Oh, ampon, Kèyaè." Sè dâjâ rèya la. Ka rèng soghi sè nèka kèya, "Ta' onèng, Kèyaè, jhân lancar rejekkè, jhân èkamoso bân tan-tarètan." Tolès bhâi ghulâ, bâdâ iyâ nè. Sapanèka jhughân sè berjuang è madrasah, lembaga pendidikan, pesantren. "Ta' onèng, Kèyaè. Jhân bânnya' santrè, jhân bâlânnya, jhân èkamoso bân orèng, Kèyaè." Oh, berarti padâ duwâ'. Dhâddhi jhân orèng jhân èlmona jhân santa' di-budi mah keramat, jhân èkamoso. Orèng andi' dhunnya, pas orèng pas lebur kabbhi, mosona jhân bânnya' dâteng. Dhâddhi mon rajâ jeddhingnga, rajâ pocarrèna. Kan pas èberri', èberri' napa? Èberri' warning, perhatian. Apa katanya? Embiyan mon tekka hajat, usaha'aghi jhâ' patè dhâng-peddhâng ka orèng. Mon peddhâng, langsung dâteng mosona. Padâ bân orèng ghi' ta' andi' ro sapa sè ngako nèng? Jhâ' du popo èlang. Sapopo èlang, sanda soghi pangoca', "Arotang tello popo." Ri'-bâri' dâ' emma tello popo? Halo, tello popo? Dâ' emma tello popo? Wahai Pa' Popo 50 popo? Dâ' emma ri'-bâri'in, sanda soghi ma' ngako satèya? Oh, polana andi' manto sè ta' andi' pas ngoca', "Dhu, nyambi apa ro, jhâ' ghun nyambi rowa," èko. Betul? Mon ta' nyambi rowa. Mon ta' nyambi rowa. Yâ ta' kèra dhâddhi rèya. Yâ. Mon ta' nyambi rowa ta' kèra dhâddhi rèya. Oh, aku nyambi rowa. Oh, jhâu-jhâu. Tang ana' ghun èpakana rambutan. Polana mon molè pèra' ghun lè-ollè rambutan. Tang ana' ghun èpakana rambutan. Ta' tella brebek makè tabun. Adhu, sanda soghi, mattowana pas ngoca', "Mon lakèna Siti. Ollè proyek tello'." Arè sapa sè mellè? Mon bânnè lakèna Siti. Dâ' emma lambâ' lakèna Siti. Abinè polè. Biar ma' terapas, kan. Mon èkoca' èpaabinè polè, kowa. Allah, èngghi bhender. Mohon maaf, Kiai mau duduk sebentar. Bu-rabuwân locota.